No sé si lo sabían, pero es muy simple que te puedan contratar en un one man en Estados Unidos sin saber inglés. Ese fue mi caso. El proceso es muy sencillo y en mi caso fue más que sencillo. Me hicieron una llamada por teléfono, me hicieron 2 preguntas en inglés, las pude contestar sin ningún problema y luego me dijeron el día, la hora y el lugar al que tenía que acudir para empezar esas prácticas. Si eres cubano viviendo en Estados Unidos, no tengas miedo en absoluto en aplicar a estos centros comerciales. Están buscando muchos latinos con esta gran inmigración que hay. No tengas miedo y les digo de mano que van a tener un trabajo asegurado.